Sanibonani, molweni, ndiyanamkela kwezaseThivini ngesiXhosa. Uphetheni ke bathe besancokola ke noDeliwe. Deliwe sathi ke angamgxothi uSibongile, uyacela. Uthe ke xa ethethayo uyacela ngoba angayintoni na, angalibhatala ngantoni na ityala lakhe. Kanti lonke eli xesha athetha le nto ugcina umamela. Andithi kaloku ugcina ngoku uzawuba yinto ehamba isithi imamela yonke into enesibongile phakathi. Wabe sithi uphetheni, hayi ke ntombi, thetha nomntana wakho ngoba nyhani ayikho into ezophinde ikuncede, ngoba ke isikweleti sona funeka sigqibile. So seyivelile ke ngoku ugcina into yoba uSibongile ubhatala ityala likanina. Nanko ke ugcina ecela uSibongile, efika uSibongile uyaklina, umcela uba makamqhoshe. Xa emqhosha abe semxelela ke into yoba wena, ambuza uba umsebenzi wawufumana kanjani. Atsho ke uSibongile into yoba wazanyelwa ngumamakhe. Athi ke na umamakho, athi ke na umama, athi umama wakho ngempela, athi ewe umama. Athi ke na uyamazi uba njengoba wakufunela lo msebenzi wena ubhatala ityala lakhe. Abe uSibongile hayi akayazi. Wathi njengoba wena uphenduka isigqila salapha ekhaya njena usebenza kangaka, oyena mntu umsebenzelayo apha usebenzela ukubhatala ityala likama wakho. So phofu uSibongile sethethe kamnandi, wathi ke nalo mama uyafana nomntu amzalayo, kanti ukugcina uzoyithetha kanjalo. Abe semshiya eme apho kuSibongile exakene nento, ethi nje bye bye, zawubuye ngikubona, umshiye kanjalo ke. So uDeli uyile ke kuSibongile, wafika wamgcwalisela ke erumini yakhe, emxelela into yoba wena suzodlala abafana apha, ndandingakuxelelanga into yoba lo mfana uzodlala ngawe. Wabe noSibongile sengqina kuba ma ndiyaxolisa, hayi vele nam ndibona into yoba ufuna nje ukudlala ngam, wawutshilo nyhani. Wathi omnye Sibongile ndandithe qaphela. Kweli lam ke bendicinga into yoba uDeliwe uzoyikhuthaza into kaSibongile, akayikhuthazi because kaloku uSibongile ubhatala ityala lakhe, soze afune into yoba makajole, icacile, ngoba funeka embhatalele esi sikweleti sikaphetheni, umfuna phaa ekhitshini. Wamshiya apho ke ethi angaphinde eve kuthiwa kwenzeke into efana nale. UNomalanga yena uthetha nabalandeli bakhe ke ever since into kaSibongile noKwenzo, kungona zama uba update ngento yoba ayikho i-relationship engenazingxaki, nabo abekho perfect, kodwa ke bulela abo babamsekayo ke kuyo yonke le nto banaye. Kukhona ke abo bangayihoyanga, kodwa ke sithi ke uyabulela ngabo bakwazi into yoba baseke. Phofu ke wabe enenyembezi engathi ke umntu okhalayo. Kwakwenzo noNomalanga, uKwenzo uyangena ke, ufika uphethe into ngesandla, uthi ke umphathele into emnandi, i-chicken wrap. UNomalanga uthule ne-attitude yakhe nje, wavele wathi ifestile yakhe yotya ivaliwe namhlanje. Wathi omnye okay. Athi ke anyway ndikwazile into yoba ndifumane i-beach ezoba yi-wedding venue yethu. Ethi umasipala ukwazile into yoba avelane naye njengomntu ke ongowakwaDlamini yena. UNomalanga endaweni bayivuyele yonke le nto, uvele wathi kungangcono uba uqale waxelela uSibongile ke. Andiqondi uba angava kamnandi uba kuthiwe thina sitshate kwi-beach yakhe. Hayi Kwenzo wavele wadikwa wafa, waphuma nje kwimoto esithi hayi ke Nomalanga, sawuthetha ke xa sele u-ready, utsho ke. Watsho wahamba. Uthe xa iqabela iziteps oku kuNomalanga wathi okay ndicela uxolo. Wajika ke uKwenza, uthe xa efika ke kuNomalanga, uNomalanga wambuza into yoba no ndifuna ukutshekha nje into yoba ushona uba uyayifuna na yonke le nto. Wathi uKwenzo ewe ndisho, ndifuna ukwenza u-my forever wena, ndifuna utya ubomi bam bonke nawe. Ncumile ke usisters, wathi okay. Watsho ethatha isandla sikaKwenzo ejika emgonisa phaa kuye, wanqanqapha esifubeni sikaKwenzo, wabukela i-TV. UKwenzo yena ngapha udikwe ufile, uyinto nje enikina intloko, akayingeni, akasamfuni ntlobo. UZix yena guys uzifumene ii-results ze-DNA, ziphume zisithi umntana ayingowakhe. Oku ke ngoku kuvele phi? Kuthe xa kubuya emsebenzini kuzohlangana noZix, wafike wabona le envelope besancokola, wathi uZix ungayithatha uyivule. Uthe xa eyivula ke wafika isitsho yonke into ngomntana, into yoba ayingowakhe. So wabona noba umhambisile umntana wothesta. Yho, engasacaphuki uZix, embuza uba umthetho wakhona yintoni ungakusoze uthethe nyani, ubuzawundiyeka ndikhulise lo mntana iminyaka emingaka uthule uthe tu. Hayi sana, wambamba apha emqaleni wamdibanisa nodonga. Sazi ke noba uZix uzawuphinda abo mama makaqhubeke nalo mntana bapretende engathi yonke into irayithi, asazi. Enkosi, ndicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.